Abakira aha Nkore Media amaziina nka buriijo nibanyeta Sky Nana kuhitsyaho puroguraamu Omwerato kandi eriizooba nomanya ngu buriijo ntuura ninkureetera ebirungi ebisya ebirikugyenda omu maisho omu ba serebu kandi eriizooba haihi naaba nintamburira kandi nkagwa aha barikuronda oburuuru ninga shi abakurwanira oburuuru bwa ba purezidenti. Eriizooba naagwa aha banyini benyini benyini abari aha ntebe egyo yenyini ey'obwa purezidenti bw'eihanga. Mbwenu so eriizooba naaza kubakiira kandi bagireho bimwe ebi baabagambira, babagambire manifesito yaabo oku eraabe neetambura, babagambire eki murikwetaaga kumanya. Noomanya hariho ebintu ebibaire bitatereire omu ihanga kandi aba nibo baarugayo bakagira ngu kandi itwe twayenda kureetaho empindukahinduka omu ihanga. Mbwenu ka mbaakiire naiwe obeereebereho nainga shi ohurire ebirikuruga omu kanwa kaabo. Sebo naakwakiira omu puroguraamu. Amaziina Ankole Media mwena abareebi ba Ankole Media mwena nimbaramutsya nimbakunda munonga twebereremu. Mbwenu amaziina gangye nka buriijo nibanyeta Mister Life Kabaka kwonka hati nshaziremu kugira ngu eihanga ngye ei naaritwara naanye omu future omu life eyangye nk'oku banyeta Mister Life Kabaka naanye eihanga ngye nti nditware omu maisho naanye naarikwata omu ngaro zangye omu bwire obu ninkora ki? Nindibaasa. Mbwenu nimbasaba aba abareebi ba Ankole Media n'abahagizi mwena mwongyere kuhagira Mister Life Kabaka tutware obwa purezidenti. Nimbaraganisa n'amakuru aba bwa purezidenti. Aa reka tubanze turebe n'abantu nabo batugire tubasuubiza. Nyabo twakwakira aha puroguramu. Twakwakira ow'ekitiinisa Mister Tushime. Iwe ori agenti w'ogu? Ndi agent. Abantu aba abantu boona bakantamu obwesigye kare. Nyowe niinye mashweko. Mbwenu ogu ni agenti waawe? Ogu ni agenti wangye ogu. N'obuteeka buzima. Niinye mashweko. Naayenda ngu abantu mwena mumpeereze akaruuru abariyo nibatureeba. Mbwenu imwe abaine amaisho amakye nimuza kwongyezaho mwongyezeho mundeebe gye kugira ngu mumpeereze akaruru ntegyeke gye eihanga eri. Mbwenu nyowe mashweko nshangire ngu eihanga eri mazima reka reka mbanze nkwereke manifesto ei ndikwenda kukora eihanga eri abantu boona bakasiima rikaza omu buteeka. Ekibiina ekyangye nibakyeta RIP. Respect international people. Eh. So ekintu ky'okubanza ekinkwenda kukora Ah, ihanga. stop. Wanzire obutagamba reka mbe ninye nabanza kugamba yezu na Eruka akaheruka. Imwe aba- abareebi ba Ankole Media mukunde abantu abakweberera mbwenu ekibiina ekyangye nibakyeta twebereremu wakihurira mbwenu mwongyere kuhagira Mister Life Kabaka nyowe nimbaraganisa ebi ndabakorere Mwareeba naarabaho, nkasinga okareeba naanye naazaho. Buri omwe omuka omuntu naateeka kuba naarya omuceeri gurimu enyama buri izooba. Ekyo ninkibaraganisa. Takirogaruka kurya obutura. Ekyo ninkibaraganisa. Bagambire bashoboororere. Nimbaraganisa sente z'eihanga ezi turiyo nitukora omu ihanga ez'okureeba ngu timukunanka. Omuntu owaansi aine kuba naagyendera omu motoka, owaakura atagyenda omu nyonyi. Buri muntu weena aine kuba naagyenda omu nyonyi. Mazima Purezidenti waagamba gye. Ekyo ninkibaraganisa Reka turebe twerwaneho. n'ondiijo nawe atugambire kandi. Ebikukiraho aho ihi. Ogu n'omwana Eh. ogu n'omwana ekikwenda Tebe- ekikwenda kubanza kukora ihanga eri n'eki Eh. Ah, eky'okubanza niinyenda ngu ihanga ryona oku turi omu ihanga tubanze twege kurya enguzi Ontyo. wakireeba ku turaaheze kwega kurya enguzi Eh. niinyenda ngu abashaija boona ahi bari abashaija baine abakazi baabo abakazi boosire obwamaraaya nibu- nibutambatambura omu ihanga omu mwishiki we Eh, Niiwe kandi nimanya- bwo bugi- niiwe nimanya ngu baakugizireho Imwe Ruhanga. Hati eki ndikwenda kubanza kukora n'eki, niinyenda ngu abakazi boona bateekemu paasiwaadi. Wakireeba? Omushaija ku oraaruga aha nooza kuzayo oshange harimu paasiwaadi. Wakireeba? Oteereyo aha kugumire, osharemu oteereyo aha kugumire bagume nibakworeka ngu teekamu paasiwaadi bakuheereze edakiika 30 zihwe. Stop! Bowekyera ningambe ebi naija kumariira. Weza nimbagambira imwe abakazi bariyo nibababiiha niinyenda buri mukazi weena iwe omushaija waawe nooba ori aha murimo obukazi bw'omushaija nibabweta buki? Omukazi ahu akuba ari, waaba oine omukazi waamutsiga omuka, obe noomureebera online. Yaareeba yaakwatagana n'ondiijo omukazi, obe omushaija ondiijo obe nookimanya. Egyo niyo entunguuka ei ndikwenda kubagambira, waaba ori omu oriyo nookorera aheeru, omukazi waawe N'ogu waaza nawe reka online. atugambire ekindi. Wezi. Wezimwe muhereze Mister Kashweka Mashweko, Mashweko. Mashweko Hii. akaruru ahabw'okuba nyowe Hii. akashanga nindaara aha kirago Hii. mazimazima yagyenda yagyenda omu rutookye Hii. yancwera ebireere Yabizinga gye byaba nk'omufarasi, hati nindaara Eh, buzima, buzima. Niruriri. Kandi abakazi bagizire ngu nibaza kumuheereza akaruuru ahabw'okuba abakoriire gye, nayenda kubaheereza abashaija abataine bashaija bafune abashaija. Muheereze ogwo omushaija akaruuru Reka mbagambe nabaasa. eminyeeto Reka eminyeeto reka eminyeeto tweshoborere. eminyeeto Eh. reeba puraani nyingi erimu eminyeeto Aba- abaana nkaimwe aboojo aba- nkabahi nkaimwe eminyeeto eki nkwenda kurakora n'eki Niinyenda ngu ntandikeho amashomero omu ki- omu buri seeri yoona eba eine eishomero ery'okwegaho kwiba. Kuteera obunyondo kugira ngu reka nkwereke kugira ngu omugaiga yaine nka miriyoni nka kikumi omwana ayiga oku araateereho enjawulo miriyoni nka 50 nawe akatandikaho bizinesi egyo n'entunguuka Nikyo ekyo. egyo n'entunguuka Ekindi abakazi abakazi niinyenda kubaheereza ekintu ky'amaani abakazi omu ihanga amahanga nigaija abajungu bangira abakazi baitu omu ihanga so niinyenda abakazi boona ndeebeke ngu naabarundaana naaronda ekyoma ekikubaasa kushohoza nituzaguma turundaane amaizi kuruga omu mbogo kuruga omu nte kuruga omu ngabi goona tugarundaane. Abakazi abataine maizi tugume tubaheereze amaizi kugira ngu buri omwe ahikwe. Abajungu baije baronde aha bakazi baitu abari gye. Nyine enteekateeka ntandikireho guruupu ez'abashaija, abashaija ba maraaya. Niinyenda ngu abashaija abo tukore guruupu oshange hariho Tukwane guruupu, mureke tweshwerere guruupu, mureke tufe kubi guruupu. Abashaija nk'abo bagire guruupu zaabo kugira ngu baagira ngu omu kyaro baagira ngu omu kyaro kya nanka egi babe nibamanya ngu guruupu eya tushwerane guruupu ninga shi tushambane guruupu niyo erikukizayo. Eihanga ryaitu oshange naitwe turikuza omu mpaka kuhayahayana n'abajungu abarikura ahaiguru. Nangwa egyo ti puraani mbi. Tushange tuhayahayana n'abajungu ahaiguru. Eky'abaishiki Eky'abaishiki niinyenda ngu abaishiki mwena ahi muri mwena mumpeereze akaruuru. Ku muraaheze kumpeereza muti akaruuru, niinyenda kubaheereza ekirabo, ekirabo eky'amaani, eky'amaani, eky'amaani Kiiha? eki barikweta reegingi. Nikyo ndaabaheereza. Wow. Zaaki Mashoko Oye oye Mashoko Oye Mashoko Oye Mashoko Oye Mashoko Oye Mashoko Oye Kare nukwo twaba nukwo twagyenda tutyo ningira wabareeba abakurembeze b'eihanga ningamba aba abarimu nibarwanira entebe y'obwa purezidenti ningira ogu wamuhurira na n'ogu wamuhurira herezaho obugambo bukye ahari aba nibatureeba nka Remedy orikusiibura noruga aha. Abantu batureeba mu mbeera ez'akaruuru. Hoona mazima ku orikureeba ebigambo byangye ebyo mazima n'oku orikureeba puraani zangye, mazima niiwe waanyima akaruuru tokureba ngu haine ekirikuba nikikubura omu mutwe. Na Mukama naabaasa kunyiiga. Na n'ogu reka atugambire. Gira obugambo bukye obu waaheereza Reka mpende ndikuhendera nti, mbwenu weza ebi ebi yaanagamba, omuntu atakwimukira mugyenzi we naaba omwana, ahakuba ebigambo ebi yaanagamba byona yaaransiisa, mbwenu nooreeba ngu niinye omusiizi ari obuziraziba. Weza nimbagambira abantu mwe basiiza mwe, buri omwe naakushwera omukazi wa kabiri, tariho kugaruka kurya busha, Waaba omukazi ow'eizooba rimwe yaakuteganisa, nooba oine ondiijo owa kabiri. Nyowe naahendera ntyo Mister Life Kabaka. Aka akanya omuntu weena oragyezaho akaza aha polling station yaatashaziremu kugira ngu anteere akaruuru, ogwo ninza kumanya ngu naaza kuba yayeshera amate akateera aha rubaju, akakampa ninga akakampeereza, ninza kuba nimmanya ngu ogwo n'empugi.